Kat banget ang yay marway Jabieng super kat baitang yapi Lentikat banget ang yay marway Mansim syukan mau baitang yapi Ngataray ngam day babi ang yapi Ngam don banay kay babi kwa Kung takabaya di ba finger ngay no Nang ba mong sim Jong phi kan so Bunsing a chu Pagkat ang iapi Hapeng kami Iba dumjong katlang Hajabe video pentumariang Ang lawat ang banpung me E alare Bunsing a chu Pagkat ang iapi Hapeng kami Iba dumjong katlang Hajabe video pentumariang Ang lawat ang banpung me E alare Bunsing kipo kising hijong nang Hajapun lu de jing kya bat ka phone Henday menta bibitang ihap Iyala ka jam kalang tingadu mentari Namin day babi ang yapi Nam don nanay Kay babi kwa Kung takabaya Di ba finjung ay no Krang ba mong sim Jong phi kan su Bunsing a chu Pagkat ang iapi Hapeng kami Iba dumjong katlang Hajabing video pengkumariang Kamlawat ang banpung me Ialade Bunsing a chu Pagkat ang iapi Hapeng kami Iba dumjong katlang Hajabing video pengkumariang Kamlawat ang banpung me Ialade Halintikat banget ang yait marway Hajabing super kat baitang yapi Halintikat banget ang yait marway Nansim syukan mo baitang yapi Nataray ngam day babi ang yapi Ngam don banay kay babi kwa Kung takabaya di ba finjang ay no Nang ba mansim Jong phi kan sup Bunsing a chu Pagkat ang iapi Hapeng kami Iba dumjong katlang Hajabing video pengkumariang Namlawat ang banpung me Ialade Bunsing a chu Pagkat ang iapi Hapeng kami Iba dumjong katlang